Nikhat hi khosunga pat chun tehse khat hi ahung kiholmo ahile, tehse pu akiholmo phat ahin, khosung mipi ten jong kholhang asam uvin, kholhang asap sap uva hin khosunga kona khosung mipite jouse in a kona chun khosung lailung lang chu akidel tet tho uvin ahile, khosung alhun uva hin khosunga lamkai hon jong khosunga pat a tehse khat akiholmon, tuchan in in ahung lhung hih lai e. Khosunga pat a achat gangthei ho, gollhang hon gamang sung lang nagahol diu ham, ahilouleh khosung ning lah ihol diu ham, tin aphong tan ahile, kho mipite jong khat khat in chun akihoulim uvin, hiche pettah ahin khosunga lamkai upa khat chun ama hi natonga che ahin, in a ahung kile lou dan hi datmo um lheh in, chule ama hin gamang ngakul anei in, nga avah jin, ole ngavahna langa hi hung um den ahidem, tin aseikhom tauvin ahile, khosung mipiten jong ama aum den ding jongle khosung mipite chule a insung mite ahetsah ding ahin, a insung mite hetsah louva buh le ima agihna ding lah neilou, ama tuchan a ahung lou dan hi aboi thil khat um e, tia aseikhom uva hin khosunga lamkai ho chun ipi hile gollhang aching thei domdom le achat gangthei domdom khosunga pat in kipatdoh uvin lang, tehse pu in nga achin jina le nga alhana lang chun gahol tauvo atin, mipi lah a chun asei tan ahile, khosunga achat gangthei hon jong meivah le torchlight akipoh uvin, khosung khel langa upapa in nga alhana le nga avahna lang chun ahol dingin akipatdoh tauvin ahi. Hitichun khosunga kona achat gangthei domdom ho gollhang lah a ahin dom penpa chun aloi ho koma chun ipi hile, khongai tadih uvo, upapa in lou abolna khu kipha masa ding ahin, lou abol sung nalah le aning ho lah khu hol masa u hitin, ihol jou tengleu nga avahna langin chetouna hoi ding atin, khosunga pat a achat gangthei domdom ho chun lou lah chu ahin hol tauvin ahile, lou lah iti ahol vang uva chun lou lah a chun upapa amu pong mong tapouvin, upapa amu lou phat u chun amaho jong lou langa kona upapa in nga avahna lang jotto ding ati laitah uva hin, hetman louva chun kol ahung phen, van agingin, go chu ahung juh lhan ahile, go ajuh lhah ahin, gollhang achat gangthei domdom ho khosunga pat a vaikon doh ho meisel akidet nauva ache pet in chu meisel ho chu go in ahin chaplih tan ahile, torchlight anei a alhom jeh uva chun amaho jong gamang sung lah chu aholna ding le suhna ding hevah vah louva chun lou lailung in ading khom uvin, thingphung noi khat na chun akihou khom tauvin ahile, alah uva upa penpa chun, tun avaikon doh sese in meisel akidetna tamjo ahiuvin, torchlight akidetna mi thum bou ahiuvin, ipi lo diu hitam, angavahna lang ivet diu hijongle gamang sung lah ipal diu ahin, gamang sung ipal tengleu thim lah a iche diu chu hahsa inte, tia asei chun aloi dang hon jong ipi hile, torchlight achoi ho thum in, khat hi amasang pena pang ding, khat hi alailunga pang ding, khat hi ajona pena pang ding, hitichun ibon uvin che khom u hite, tin asei tan ahile, alamkai hon jong, henge, che phot phot nahitin, nga avahna lang chu ve phot phot nahite, tin amahon jong louva patna chun gamang sung lah chu ahin pal uvin, gamang sung apal pet laitah uva hin, amasang pena pangpa chun mi khat amasang langa kino thethu a che chu amun. Hiche chu amu mu a chun, amasang pen a pangpan jong aloi ho koma chun, eiho gal a hi mi ache masa aum em, tin adong tan ahile, aloi hon jong, koima ache a umpoi, nang amasa pen ahi e, tin asei tan ahile, amasang pen a pangpan jong, kei amasa pen kahile, kei masanga ache a koi ahi dem, tia lungdong tah le tijat tah a ahin seipeh laitah ahin, anunga pang hon jong amasang lang chu aga ve uvin ahile, mi khat kino thethu a gammang sung lah a jot chu amu mu chun, amahon jong, ole, tehsepu chu ahi dem, ahiloule gammang sung lah a koi um hidem, hibang jan sot tah a khosung mipite hiding katahsan poi, tehsepu hi hiteitei ding ahi, tin amahon jong gal a kona chun torchlight in akhoh uvin ahile, torchlight chu ahat val lou jeh chun, amasang langa achepa umna chu akhoh phabeh pouvin ahi. Hichun amahon jong thimlah a kona chun amasang langa umpa chu ol ol a chun anailut uvin ahile, amasang langa achepa jong gammang sung lah a hin achepeh na chun, nang sung lah khat a chun achom lhan ahile, amahon jong amasang uva achepa nak lah a chop lhah lhah uva chun, adinna uva kona chun nang lang chu adel tho uvin ahile, amun alhun uva hin, torchlight chun nang noi lah chu akho lele uvin ahinla, nang noi lah a chun koima amu pouvin ahi. Hitichun koima amu lou phat uva hin amahon jong, itile, tulele a nang lah a chop lhah chu aban hoilah jamdoh na ding aumpon, hoilah isuh hitadem, tin aseikhom tauvin ahile, amahon jong, thil umdan hi kavet le dihthei kasah poi, tun eihon jong kino tah in che u hitin, upapa in nga avahna lang chu del tau hite, atin, amaho jong gammang sunga umnauva kona chun, upapa in nga avahna lang le nga alha jina lang chu kino tah in adel tho tauvin ahi. Khosunga pat a gollhang ho jong upapa in nga avahna lah amun alhun uva chun, amun lah chu mei akai dehduh in, upapa in nga alhana likong umna lang chu ave uvin ahile, likong sung lah chun meibol hon akhukhum in, akom ajet lah chu ave lele uvin ahile, akom ajet lah a twi akiveina kom lah chu mei ajing deh pon ahi. Hiche chu amu mu uva chun amahon jong kidang asah uvin, meibol in alikhumna le upapa in twi kiveina a nga alhana chu anailut tauvin ahile, amun alhun uva chun mei aha jin val jeh in amahon jong aning lah chu akho lele vang uvin, aning lah chun ima amu pouvin ahi. Hichun amahon jong likong aning khat lang khun mi themkhat che u hitin, aning khat lang in mi themkhat che u hitin, aning alailung khat in kisukhom nau hite, atin, amahon jong twi akiveina chu alet jeh chun aning chu ajui khom uvin, aning lah ho le asung lah ho chun upapa ahin hol uvin ahile, hiche pettah a chun alah uva gollhang aneo pen pa chun, upapa kamu e, ahin tin ahile, amaho jong alah uva aneo pen pa in, upapa kamu e, tia apen tho chu ajah jah uva chun, ama umna lang chu adel tho uvin ahile, alah uva aneo pen pa chun akhut na chun, twi lah sung khu ve uvo, tin ako in ahile, aloi dang sese in jong twi lah sung chu ave uvin ahile, ave tu kituh chet uva chun, twi lah sunga upapa athisa a, atahsa dang detdot na twi in ahin lapdoh chu amu mu uva chun, amaho jong kidang asah uvin, akichat un toh likong sunga pat ahin upapa athilong chu lahdoh ding ahin tin, ahinla likong sunga lut ngam koima aum tapouvin ahi. Hichun alah uva ahan pen pan jong, ipi hile, go khat asao asao sat nu hitin, upa pa tahsa lung khu go a kona chun kaidoh nau hite tin, akom ajit lah a, go ho khat chu asat uvin, go chu amahon jong atoh lou ding ahet jeh uva chun, go chu ajop be uvin, ajop chai uva hin, upa pa thilong chu ol ol a chun go a konin athaidoh tho uvin ahi. Hichun amahon jong upa pa thilong chu ave uvin ahile, kidang asah u toh, atahsa chung chu adang dehduh in, avot dehduh in ahile, alah uva alen pen pa chun, min asuhkhah ahidem, ole, gam a chena a kisuhkhah a, akisuhkhah jou uva hi, nga alhana lang, vadung lang hi anai phei ahile, nga alhana a hi kitang lut kha ahidem, atahsa chung chu maha aput nem, hin ve uvin atin. Hichun adang hon jong, trollhah chun, upa pa atahsa chung ho chu ahol le le uvin, akisuhkhah na ding ahin hol tauvin ahile, upa pa atahsa chung ho a chun maha kiti amu pouvin, apopna kiti amudoh pouvin ahi. Hichun amahon jong, upa pa atahsa le apum ho jouse maha apop lou phat na chun, ama hi iti thi hidem, datmo um lheh e, ipi hile, khosung langin pophei tin, khosung pang iphah teng ule, khosunga haosapu hetsah u hitin, khosunga polut ding aphal ahile, khosungin polut u hitin, thise a ginchat louva, khosunga polut ding aphal u ahile, eihon jong khosungin polut tau hite, ti chun seikhom uvin. Hichun amahon jong, upa pa thilong chu gammang sunga kona ajonna diu le apohna diu chu, thingtoi chule thing ahin sat khom uvin, thing sat lah a che ho lah a, Gamcha le Lenpun jong thingtoi ahin hol lhon in ahile, akom lah a chun thingtoi amu lhon lou jeh chun amani jong themkhat ache phei ve lhon in, agal lang lhon chu aga ve lhon in ahile, thingtoi khat chu amu lhon in, Gamchan jong thingtoi chu asat in ahile, hiche pettah a chun akoma Lenpu chun anung langa kon a chun mi khat avah lele gin ahin jan. Hichun ama jong aga kinung hei tah thon, anung langa mi cha gin ajahna lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet na chun, anung laitah a mi khat adin chu amun, aman jong trollhah achoi lou jeh chun, aloipa Gamcha jah in, Golpa, inunga hungpa hi iloi ho ham, tin adong ta ahile, Gamchan jong, iloi ho mun chom jep ma che uva hin, koi nasei na ham, tin adong ta ahile, Lenpun jong, ahile bai, inung lele a mi khat ding ahi koi ham, trollhah chun hin khom hasa u atin. Hichun Gamcha in jong aloipa Lenpu umna lang chu trollhah chun aga khon ahile, akho toh kitoh chet na chun, Lenpu in aseina a chun ima aumpon ahi. Hichun aloipan jong, Golpa, hibanga kikino a, nang hung tot tot hih o, thing hi sat lou lou hitin, che ta hite atin. Gamcha in jong thing chu asat chai phat na chun, thing chu apu lhon in, aloi ho umna langa chun akile lhon tan ahile, Gamcha chu amasangin apangin, Lenpu jong aloipa nungnung chu ajuiyin ahile, hiche pettah a chun Lenpu akeng khat lang chu khut khat in ahung kitun, akeng chu achah lhah jeng phat na chun, aman jong akeng achah lhah jeng jeh a chun, aman jong akeng achahna a kona sa lhah ding atin, akeng a-ona a kona thing aput toh ma ahile, iti sa lhah ding ati vang a chun, akeng chu asat lha but mong mong tapon. Amasanga aloipa ache chu asamin, Golpa, kakeng hi ipin tuh ham, thim lah a kahung toh ahile, kakeng hi vot dehduh khat in atuh tobangin kahen, iti sa lhah ding kati vangin kasat lha but mong mong poi. Nin kithopi o, trollhah chun hin kho o, ipi mong mongin atuh ham, tia asei chun, aloipan jong trollhah chun, Lenpu akeng kituh nalai tah chu akho akho ta ahile, akho toh kituh chun achun, Lenpu akeng khat lang chu hiche athipa tehsepu in a-om a akithol puma, Lenpu akhut khat langa akeng atuh chu amu mu chun, Ngamcha jong akichat toh ahile, apen toh athon, aloipa kithopi dih lou chun, aloi dang ho umna lang sang chun ajam tan ahile, Lenpu jong aloipa ajam mu mu chun, athanei chun achun akitom in akeng chu asat in ahile, aman jong akeng chu anahna in ahin kisa lha in, aloipa ajamna lang, aloi ho umna lang sang chu thidel a chun adel thon. Akhat langa aloi hon jong Lenpu le Ngamcha apen kit ajah jah uva chun, amani ahung lhaina lang chu torch light chun akhoh uvin ahile, torch light akhodoh kituh cheh uva chun, Lenpu anung lai tah a mi khat vom le lutna ahung lhai chu amu tauvin ahile, amahon jong Lenpu anung lai tah a lhai hijeh chun, atahsa le amel chu akhokha thei pouvin. Hichun amahon jong, nanunga hung lhai chu koi ham, tia asei chun Lenpu jong akichat val jeh chun apen toh athon, aloi ho umna lang sang chu thidel a chun adel thon. Aloi ho umna kom aphah ding kon ahin, anung uva mi khat amu pau chu mitphet kah lou chun amang tan ahile, amahon jong kidang asah u toh ahile, aloi teni ahung lhun lhun a chun, Lenpu le Ngamcha in jong, tehsepu le em, thilung chu le em, tin adong tauvin ahile, aloi hon jong thilung umna chu akoh in, thilung aum e, ipi ham, nanunga ahung lhai chu, tin adong tauvin ahile, Ngamcha le Lenpu in jong, kanung nunga hung lhai pa chu koima dang ahipoi, tua tehsepu chu ahi e, tehsepu chu iti kanunga hung lhai thei ham, athilung lah hilai in aum in, tin asei tauvin ahile, aloi dang hon jong, atah nasei lhon ham, tua hung lhai pa chu namu mong mong ham, tin adong kit tauvin ahile, amanin jong, henge, Lenpu kanunga hung ahin, Lenpun jong, kakeng achat lha e, mi khat in atuh bangin kasatdoh but mong mong tapoi tin, ken jong torch light a kakho le, hiche tehsepu chun a-om a kithol puma, Lenpu akeng khat lang chu akhut na atuh chu kamun, kakichat val jeh a kahung jam pai pai ahi, tia asei uva chun, aloi ho adang sese jong aki-u chan. Hichun alah uva ahandom pen pa chun, thil umdan dih thei kasah poi, in langa kile tau hite, thilung hi apet pet in podoh tau hite, atin, amahon jong thingtoh asat nauva chun, upa pa avajona ding le apohna ding chu ahin sem uvin, asem chai phat uva hin, upa pa thilung chu ahin po tauvin ahi. Hiti chun, Lenpu le Ngamcha jong akichat val lhon jeh chun, upa pa thilung apo lah a chun apang lhon pon, aloi hon jong, nin poh ho uvo, atin ahile, amanin jong, kakilhon acha e, kapo ngam lhon poi, nanghon hin poh uvo, nanung nung kahin jui lhon ding ahi, tin. Hitia amaho jong ol ol a khosung lah a ahin jot jing lai uva hin, agal lang uva mi khat amasang uva ache chu amun. Hichun amasa pen pa, alah uva ahan pen pa chun, khongai tadih uvo, imasang uva chepa khu namu uvem, tin adong tan ahile, aloi hon jong amasang lang chu ave uvin ahile, mi khat vom let lutna, akong kikum let duh puma, thingbung khat akipu a, ol ol a ache chu ahin mu phat uva chun, amahon jong, koi ahi tadem, themkhat hat jep u hitin, ama khu koi hi hedoh nau hite, atin. Hiche pettah chun Lenpu le Ngamcha in jong, tehsepu hiding ahi, ama umna lang khu delda tau hite, atin, ahinla aloi dang ho chun koi ahi hetdoh nom jeh uva chun, kino tah a chun ache uvin, amasang lang uva achepa chu adel tauvin ahile, amaho ahat chan uva chun, amasang uva achepa jong ahat cheh, ahat cheh dan a chun ahen, amun chu apha thei mong mong pouvin ahile, amahon jong, i ati le, ama khu kidel pha mong mong thei lou ham. Mi khat chu lhai uvin lang, koi ahi hedoh utin. Lenpu le Ngamcha in asei lhon chu atah ham. Hedoh nau hite atin. Alah uva gollhang khat chu kino tah a chun alhai in. Amasang langa upa khat in tenggol akiphu a, ol ol a ache phei na lang chu adel tho ta ahile, gollhang pan jong hitia adel pet lai tah hin, amasanga achepa amu chu ol ol a chun amit a konin ama che che in, akom alhun ding kon ahin, amitmu a kon a chun ama tan ahi. Gollhang pan jong amasanga achepa aumna lah apha ahin, aman jong akom lah chu ave le len ahinla, upapa amasanga tenggol akiphupa chu amu tapon ahile, gollhang pa jong akichat toh ahile, anung langa chun ale kinung hei in, aman jong aloi ho jah chun koima aumpoi. Imasang uva achepa kamu tapoi atin ahile, aloi dang hon jong ama umna lang sang chu aga ve uvin ahile, hiche pettah chun amasang lang uva gollhang pa ache phei na langa adinna nung lele a upapa tenggol kiphupa adin chu amahon amu mu uva chun, nakoma adin chu namu lou ham atin, apen toh atho uvin asam tauvin ahile, gollhang achepan jong akom lah chu ave le len ahinla, koima amu lou jeh chun aloi ho komin, nei dai u ham, ka umna lah in koima kamu mong mong poi, kahung kile kit ding ahitai, tin asei tan ahile, aloi hon jong, nanung lele in ading nalai e, tin asei tauvin ahile, gollhang pa jong aloi hon hitia asei chu adatmo lheh jengin, thil umdan dih theisah lou phat na chun ama jong aloi ho umna lang sanga le che kit ding ati lai tah ahin, anung lang chu vat deh duh asan, aman jong anung lai tah avat deh duh asah toh ahile, anung langa chun kinung hei toh thon, anung chu ave tan ahile, avet toh kitoh chet ahin, thilong ahin pu upapa chu anung lai tah a adin a, atahsa jong mihing mel pu talouva atahsa dang deh duh chu ahin mun. Amai chu ave kit in ahile, amai jong apuma adang deh duh le amit chang jong apuma vom deh duh chu amu mu a chun, ama jong akichat toh ahile, apen toh athon, aloi ho umna lang sanga chun ale jam tan ahi. Hiti chun aloi ho umna kom alhun lhun a chun, aman jong anung lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet na chun, ahung jamna langa adin lai tah a, upapa in tenggol akiphu a, amaho umna lang sang ahin vet amu mu a chun, akichat toh ahile, adip alhan, aloi ho kom a chun, kache phei chun iti hile kamu thei lou ham, thilong chu ipoh nauva um em atin ahile, aloi hon jong thilong ahin poh u chu akup lhah uvin, thilong chu ave tauvin ahile, thilong ahin poh uva akoi bang bang uva chun aum in ahi. Hichun amahon jong thil umdan dih thei le asah lou uva toh ahile, abon uva akichat gam phat uva chun, khosung lang ajotna diu lampi lai tah a upapa adin kit toh ahile, amaho jong aban chu che be thei louvin adinna mun in aum den tauvin ahi. Hiti a aum sot cheh cheh leu, amahon jong boina atoh san cheh cheh diu ahet phat uva hin, alah uva ahan don pen pan jong, imasang lang uva upapa in, chat lou le hilah ingah u toh ahile, eiho jong ama umna lang sang khun che be be leu hen, iboi cheh cheh diu ahin, hijeh chun ama umna don tah ho gammang sung langin peldoh u hitin, ama umna ikhel khel teng uleh lampi langin lelut kit u hitin, khosung lang del tho tau hite, tia asei chun, aloi hon jong, iti peldoh ding ti jong leu hen, imasang uva um kit thotho ding, thilong hi idalhah ngap diu hitam, tin asei tauvin ahile, amahon jong thilong idalhah dinga chu dih thei kasah poi. Thilong hi idalha jong leu hen, iboi cheh cheh kit dingu, Thilong jong gammang sung lah a akiholmo paipai ding ahin. Lampi dang aumlou tama ahile, ama umna khu petdoh hitin, che phot phot leu hen, alampipi um tante, tia asei chun, abon uva chun anom uvin, amaho jong kicha tah le tija pum a chun, ol ol a chun anailut uvin, aumnau toh akinai thim phat na hin, lampi a kona chun gammang sung lah in apel lut uvin, upapa adinna mun chu amahon jong ahin khel tauvin ahile, akhel u toh kithoh chet na hin, thilong apoh u chu agih cheh, agih cheh dan chet na hin, thilong agih cheh cheh phat na hin, amahon jong thilong chunga hi ipi momo um ham, tua upapa ihin khel lhah na diuva gammang sung lah iphah uva hin, agih cheh, agih cheh in kahe e, tia aning teni in ahin sei jah jah uva chun, amahon jong, ipi hile, upapa adinna chu ile khel tauvin, tun eihon jong lampi umna lang seh lelut kit tau hite atin, gammang sung lah a apel nauva kona chun, lampi langa chun ale pot tauvin ahile, lampi aphah phah uva hin amahon jong lampi a kona chun anung lang uva upapa lampi a adinna tah chu ale vet tauvin ahile, lampi a adinna tah chun upapa chu ana um tapon ahi. Upapa amu lou phat uva chun amahon jong themkhat che be u hite atin, hiti chun themkhat che be jou uva hin amahon jong thilong apoh nauva kona chun akup lhan, thilong apoh u chu ave tauvin ahile, avetna toh kithoh chet na chun, thilong poh a apoh u chu song aletna le cheng khat hi ahin pu tauvin ahile, thilong poh a ana poh u chu song ahi phat na hin amaho jong koima kicha lou um tapon, apetna chun akichat na tama ahile, thilong hi dalha tau hite atin, amaho jong thilong apoh apoh uva akup nauva kona chun khosung lang chu thidel in ahin del tho tauvin ahi. Anung pena pangpa chun anung lang chu akinung hei tah thon, thilong ahin poh uva angah nau chu aga ven ahile, avet toh kithoh chet na chun, thilong akup nauva chun upapa tingdol kiphoh a ana din chu amu mo chun, aman jong upapa umna lang chu vesot louva chun ale kihei jin, aloi ho alhaina nung chu adel tho tan ahi. Hiti chun khosung alhun uva hin amahon jong khosung mipite upapa tehna kisukhom diu chu ahet jeh uva chun, amahon jong upapa te in lang chu adel tho uvin ahile, upapa te in aphah uva insunga alhailut uva hin, insunga chun khosung mipite ana dimset uvin ahi. Khosung mipite in gollhang ho kino thei thu le kicha tah a insunga ahung choplut na mu mo uva chun, amahon jong gollhang ho koma chun, inati u ham, ipi dinga hibanga insunga kino thei thu a nahung choplut na ham, upapa chu namu lou u ham, tin adong tauvin ahile, gollhang ho jong akichatna toh ahile, ahung jam nauva alel jeh un, apaodoh uva thei koima aumpouvin ahi. Gollhang ho jong ahung hainem dom phat u chun, khosung mipite ana umkhom ho koma chun thil umdan chu ahetsah tauvin ahile, amahon jong thil umdan chu dihthei asah pouvin, kidang jong asah uvin. Hichun alah uva upa ahan dom pen pa chun, angavahna likong sunga chengte in atha u hinte, ama hi thise a thi ahin, jan noiya gammang sung lah a nahin poh jeh uva chu hichan boina natoh u ahi, tia asei chun, kininglou ahin, khosunga pat a chun nupi khat hi insunga kino thei thu le kicha tah a chun ahung lhailut in ahile, nupi nun jong ahung jamna a alel val jeh in apaodoh uva thei tapon. Chomkhat jouva hin nupi nun jong khosung mipite jah a chun in a kum pet na hin, gollhang ho gammang sung lah a kona kino thei thu a ahung jam uva, upapa te in a ahung jamlutna chu kamu tama ahile, Ipi thil mong mong um a, hiti tah a chung jam pha ham, tia kahet nom jeh chun, in lang hi kahin chun phei in ahile, khosung kahin phah ahin, khosung lailung a tehse khat in tinggol akiphu a, ol ol a nang hopna lang sang ahin jot phei chu kamun. Ken jong koi ahi kahet lou jeh chun, ol ol a chun kanailut tan ahile, ama umna kom kaphah phah ahin, ama jong kamasanga ache chu akingan, adin den phat na chun, ken jong koi ahi kahet nom jeh chun, He pu, hoiya nache got ham, tin kadong tan ahile, hiche pettah a chun upa pa chu adinna a kon in kei langa ahung kinung hin, ken jong amel chu ahet ding kati jeh chun, torchlight kakichoi chun kakhoh in ahile, kakhoh toh kitoh chun ahin, kamasanga ding pa chu koima dang ahipon, tehsepu kiholmo pa ahi chu kamun. Atahsa adang detdet in, amit jong apum a chun avom detdet in, mihing mel alo lou phat na kakichat tama ahile, in lang hi kino thetho a kahin del ahi, tia asei chun, khosung mipi ten jong upa pa in khosung ahin phah ahi dan ahet uva chun, khosung mipi te jong aum sunsun chu koima akicha lou aum pouvin ahi. Hiti chun, insunga kicha tah a um pet uva hin, insunga atoukhom ho lah a upa ahan pen pa chun, kot chu abon in, kot abon jou uva hin, in a koima kinungle da taute, in langa kinungle leu, khosunga um ahin, khosunga um pa hin eisuhboi diu, chule thina chan gei itoh thei u ahi. Tua nupinu in athilmu chu atah ahi. Upa pa thina muna vadung sunga chengte in upa pa tahsa hi amanchah uva, khosung gei chan hi ahin cheilut u ahitai. Hijeh chun, koima in langa kinungle da tau hitin, khovah lhah hi ngah tau hite, tin asei tan ahile, hetman louva chun, khosung mipite jong hitia atoukhom pet laitah uva hin, van ahung ging in, kol aphen, kining louva chun go ahung ju lha tan ahile, go ahat val jeh chun khosung mipite jong polanga apot thei koima aum tapouvin ahi. Hiti chun, go aju chu tang louvin aju jing hin ahile, amahon jong go aju tama ahile, in langa koima kile thei aum talou jeh uva chun, upa pa tina chun koima vahdoh thei louvin akisukhom tauvin ahi. Jan sot langa hin jong go aju chu tang mong mong tapon, khovah lhah ding kon ahin, go ju chu ol ol a chun akitol mang hoi hoi in, go ju chu ahai tan ahi. Go ju ahai hai hin amahon jong in langa lah koima akile thei kium tapon, kho lah vah lha naipon, chomkhat beh kichol u hite atin, kichol ding ati tauvin ahile, hiche pettah chun in kot chu poh lah lah in ahung kichom tan ahile, kot akichup gin chu amel set val jeh chun amahon jong kot phung lang chu ol ol in anailut tah tho uvin, kot chu aga hong tauvin ahile, kot ahon toh kitoh chet uva hin, hui hattah chun alom in ahung lenglut thon, insunga thil ho jong amut lha lah lah jengin ahile, amaho jong akichatna toh ahile, kot chu apeh peh na chun alekha uvin, insunga thil le lo ho akitang lha ho chu aladoh ngam koima aum pouvin ahi. Hiti chun, kicha tah a amaho jong insunga um pet laitah uva hin, in ning langa kona chun mi khat puhthe thu a avah gin chu ahin ja tauvin ahile, amahon jong koima dang ahilou ding, upa pa ahi ding chu ahin hen, insunga um jouse jong koima achat lou ngam aum pouvin ahi. Hiti chun, jingkah vah lhah ding kon ahin, hui alom a anung lelen, in chu avel lele in, chomkhat jouva hin hui lom chu gammang sung lang in akitol phei tan ahi. Gammang sung langa hui alom a alen phei jou uva hin, kho jong ahung vah tan, kho avah lhah jou uva hin, khosung mipite jong insunga pat na chun ading doh un, kot chu ahong uvin, polang chu ave uvin ahile, polanga thil um ho chu hui ahat vanga chun amutset le asuhset ima aum pon ahi. Hichun khosung mipiten jong hui alom a nung lele chu imadang hilou ding, janlhah a upa pa tahsa amangcha ho ahi dan ahin he uvin ahi. Hitichun khosunga upa ahan dom pen pan jong gollhang ho jah a hin, upa pa thilou nahin pohna langa chu le jot kit uvin lang, upa pa atahsa chu gammang sunga ahin bui den tauvo. Achuti ahiloule khosunga hi alha lang pehpeh ding, chule anungjui ten jong apanpi ding, khosunga hi alha kichol louva um ding ahin, gammang sunga ahin bui den tauvo tin, khosunga gollhang ho jong apehpeh na chun akipat doh uvin, thilong ahin pohna langa chu ale jot kit tauvin ahile, gammang sung alhun lhah uva, jan nilhah a thilong ahin poh uva adalhah nau apah phat uva chun amahon jong thilong akoi nau chu aga ve uvin ahile, thilong akoi nauva chun upa pa atahsa chu ana umin ahi. Upa pa athilou amu mu uva chun amahon jong kidang asah uvin, akicha lou koima aum pouvin ahi. Hitichun upa pa atahsa chu amahon jong khosunga ahan dom pen pa in asei banga chun, upa pa in nga alhana le nga avahna langa chun ale poh uvin, nga avahna koma hin lei alai uvin, upa pa atahsa chu ahin vui tauvin ahi. Upa pa atahsa avui jou uva hin gollhang ho jong khosung langa ahung kile tauvin ahi. Hitichun nilhah a hin khosung mipite jong jan nilhah banga thilsoh um ingem tin akichat jeh uva chun, a inkot cheh a bontup mun jan chu imu louvin ahah tauvin ahile, jan sot langa hin jong jan nilhah a um bang le khosunga alan banga chun hui seh lang tapon, chule jan nilhah banga go ajuh banga chun ajuh tapon ahi. Hitichun jan nilhah banga boina um talou jeh chun amaho jong nomtah in akichol thei tauvin ahi. Phat le nikho ahung chal in ahile, nikhat hi gollhang David le aloipa jong nilhah lang kim a chun nga man dingin khosunga kona chun akipat doh lhon in, vadung alhun lhon a hin amanin jong nga ahin man lhon in ahile, hiche nilhah chun nga kiti himhim aman doh lhon tapon ahile, David le aloipan jong nga amat doh lhon lou jeh chun vadung chu ajui bebe lhon in ahile, ichan ham aphah jou lhon ahin, David in jong, Golpa, vadung hi iti ijui lhon vangin nga kiti la iman lhon pon, ale ijui be ding ham, tin asei tan ahile, aloipan jong, Golpa, khosung mipite in nga tamtah tah amat uva in akipoh lhung ji lou thu najah kha lou ham, tin adong tan ahile, David in jong, Kajah kha poi, koi seina anit ham, tin adong tan ahile, aloipan jong, Golpa, masang laiya upa khat in tua i umna khel langa gammang sung lah a khu likung khat a nga avah in, nga avahna a chun ama jong athi paipai e. Ama athi a kipatna a nga vah ho chu khosung mipite in koima in aman ji pon, mi kon khat khat in ahet jeh uva chun amun a chun nga agaman jeh uvin ahile, nga tamtah tah aman doh jeh uvin ahinla, anga mat doh jouse u in langa ahung kipoh teng leu lampi kah in amang ji tai, tia asei chun David in jong, Bai, atah nasei ham? Chan chu kampam a kaum jeh in khosunga thilsoh ima kahe naipoi. Khosung mipite in nga amat uva in langa akipoh teng leu Lampi kah a ngah a bei ji chu ka tahsan poi. Einin jan in bol lhon le hen, nga chu in chan a i kipuh lhung mai thei ahi e. I bol ding ham, tin asei tan ahile, aloipan jong, Bai, ka tahsan poi, jan teng hile amun khu asei gimnei ji uve. Ahivang, ken ka toh khah lou jeh a, amun a khu nga mat ding ka lung a um ji e. Chepi ding lah ka het lou jeh a, hiti a hi kum pai pai ahin. Na mat nom a na che nom ahile, che hitin. Man na hite na ati le, aloipan jong, Henge, kei jong ka tha anom e, che na hite atin. Vadung chu amanin jong adalha lhon in, upa pa in nga avah jina lang chu ajon lhon tan ahi. Hiti chun, gammang sung lah aphah lhon ahin, gammang sung lah a kon a chun, upa pa in nga avah jina lang chu agal vet tho lhon in ahile, upa pa in nga avah jina mun sese chu meilom in atom in, amun lah chu agimnei lheh jeng in ahi. Hichun David le aloipan jong, Bai, che phot phot hite atin, nga mah mah lhon lou jeh chun, upa pa in nga avahna lang chu ajon lhon in, amun alhun lhon a chun, amanin jong likong sung chu ave lhon in ahile, likong sung a chun nga len tah tah jong akithol lele chu ahin mu lhon tan. Hichun amanin jong nga akithol lele ho chu len chu ahin sep lhon in, nga chu ahin man lhon in ahile, nga chu atam lheh jeng in, nga chu atam val jeh in, alen lhon a um ho jong aman jou lhon pon ahi. Apai pet lhon adim lhon phat na hin, David le aloipa jong nga ho a u le lhon vang a chun, in langin ahung kile lhon gon ahile, hiche pettah a chun, anung lhon laitah a mi khat adin lhon chu amun, amanin jong, Koi nahi ham? Hibang jan sot tah a hilai tah a nadin atin, David le aloipa chun asei lhon in ahile, agal lang lhon a ading pa chun amani thusei chu adonbut lhon pon. Hichun David le aloipan jong, Koima mo nahi lhon ham? Keini umna lang chagin hung phei in atin, lunghang tah chun asensal lhon in ahile, iti asensal lhon vang a chun, amasang lhon a ding pa chun, chat lou lou va chun amani umna lang sang aven, athusei lhon adonbut lou phat na hin, David le aloipa jong alung lhon ahang lhon in, amasang lang lhon a ding pa chu lai akichoi lhon a chun akho lhon tan ahile, aumna lhon a kigamlat thim jeh chun lai chun akho pha tapon. David le aloipan jong lunghang tah lhon a chun ama umna lang chu anai lhon in ahile, akom alhun lhon a chun lai lhon chun akho kit lhon in, akho lhon toh kitoh chet na hin, amasang a ding pa chu koima dang ahipon. Masang laiya nga ana vah pa ahi chu amumu lhon a chun, upa pa chu atahsa adang lhan, amit chang jong apum a chun avom lhan, akam jong alet dan dan chu atepi ding ahe lhon pon ahile, David le aloipa jong akichat lhon val jeh chun, apen toh atho lhon in, amun a kon a chun gammang sung langin ajam lhon tan ahi. Hiti chun David jong lampi gammang sung langa aphah phat na hin, anunga hung lhai aloipa chu aven ahile, anunga hung lhai aloipa chu ana um tapon. Aloipa amu lou phat na hin, David in jong aloipa chu amin in asam in, aloipa chu iti akou vangin aloipa in adonbut tapon ahi. Chomkhat adin lhah jou uva hin David in jong gammang sunga nga amatna lhon langa kona aloipa pen gin ahin jan ahile, David jong akichat toma ahile, aloipa apen gin ajatna lang chu ajon ngam tapon. Aumna muna kona chun khosung langin thijam in ajam tan ahi. David jong kho alhun lhun ahin, khosung mipite chu aman jong thil umdan ahesah tan ahile, khosung mipite in thil umdan ahesah uva chun, gammang sung langa upapa in nga alhan lang chu khosunga kona chun achat gangthei sese in adel tauvin ahile, upa pa in nga avahna mun aphah phah uva chun, twi kiveina sung chu ave uvin ahile, twi kiveina sunga chun David aloipa athisan ahin mudoh tauvin ahi. Hiti chun, hiche ni a pat na chun khosung mipiten upa pa in nga avah jina mun chu ana pha ji tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.